le tapu inga ia Yehova le atua tama, le atua le alo ma le atua le ngang Paia, ia te ia pea le vi inga, I mea upito lunga, awa o ia le prestene, o ia le whaao le Ekalesia, ia whamanuina ma whaneneina o ia, e whavavau e whavaulava. Amene. Upala apostolo Ioane o te fia whaitauina, awa le Faafeiloaiga maualunga ino whāto'o matulanga whaalupe ngā luenga le atua i ona I tu e fia. Whauta I le silisili o le lofa wa fo ina mai e le tamā ia te I tātou. E na ua tā ua I tātou o le whānau o le atua. O le mea lea e le iloa ai I tātou e le lalolangi. Awa na le iloa o ia. E ali mai le whamatalanga le Tusi Paia. O le alofa silisili ese o le atua. Ua tā ua I oe mau o le whānau o le atua. Peitai whai mai le whamatalanga ma le whaumanga o le mau. E le mawhai na iloa I tātou e le lalolangi. E whapei o na le iloa I ona po I utaia o Yesu o le alo o le atua. E whape na o na le iloa I tātou I ona po nei. O tātou o le whanau o le atua. Peitai e tasi le mea e iloa ai. E iloa I le whailonga le atua soifua. O Lona Sapati. O le whailonga lea e whavavau. O le tae aole nei. E uina ese no whanga o lo tātou tau. Alala ma papa ao mai ai. Pei tai ane. Wa tātou launga tasia le nei tae ao. E ala I tāpua inga o le Sapati o le atua. O na vea leo leo. E whai ma fofonga tau mori o le Matagaluega I uta. O te whata lofa tuai. I lau susunga le tai ao. Le sunga ia ala I moana. Pasta wiri papu. Whapere whare tua ma le no whaalo. Ua le nā ma le laina. Le telo matangi. E matangia I le olo lo e tu ai. Peitai ua I longa le tautai mata palapala. I aso o le lolo wā. O le mea moni ua sunui au le langi. Ua tāwhanua le ngafo. Ona o lau tufa ma lau whasoa. Na o mai le suafa Malumalu ia sukemiso o te whata lofa tuai. Le ngata I lea o te ofolo whatu ma o whata lofa atu. Le sa se lua o komiti au ao. Le susunga le whailau Tusi. Papali I pasta ia feta maspau ma le ainga. Le ngata foi lea le teu oloa au ao. Le susunga ia ui tualangi pasta ata tanuvasa ma le ainga. Fia le nganga e whata lofa atu le nei tai au le Sapati o le atua. Le ngata foi lea e ofolo fatu. Le nofa Faafeiloaiga. I tai Matagaluega e fia. Fai fe au malolo Malumalu. Le ngata I lea le Paia lava loa. O le Faafeiloaiga le atua. O lo ngalulu matau mai so se tafa. Fia le nei tai au e whaatalo fatu o tau sunga. Whapea whare tua manofa alo. Le whangaloina ne o tātu tamā matutua matina matutua. O e o lo tuliwaina le manuia I tono ainga whapere Ekalesia. Mai ai maunga te tele se ia Paia se toe tamatama. Whaatalo whātu le nei tai au I le suafa Malumalu o lo tātou lii o Yesu Keriso. A whai o te seu pito vao le tai au le nei. Whainga tā le whaafufonga sa moa. O e o lo mai moa ina Sauniga le Ekalesia le nei tai au. O te le lau ama o le nei tai au. Aisea. Awa e le o se aso. O ni si ngā whetalainga. A o le aso tātou te vivi ai. Ma tātou tāpua I atu I le atua soifua. A le o lenga ma le tatalo le nei tai au. Ia iai le whaamurianga le atua I lau whaafafonga. Whapenana a velo finangalo mo tātou loto. O ni ele wo umo na suoto siraina. E pa ua tu ai le fatu saito le afionga le atua e tāpena. Sauniga ai tātou. Mo le langi mo le ola e whavavau. O le whaile sona whapito le nei Sapati. O le susunga le tai Matagaluega. Ia Leilua Sisigafu'a Toa. O i o le tai Matagaluega. A le Matagaluega I uta. I totonu o le malo tele o Amerika. A le tātou whailaunga whapitoa. O le sunga ia pasta Kerupi Vaoiva. O ia le watofi au ia ile tua. Na te mana waina le upo le ola. Au ala u whaafufonga le nei Sapati.
sau se mas taimi e whaafonga le upole atua. A o le avanoa nei ale Ekalesia Magna, e Sauniga le vi inga whaapitoa, mo le nei Sapati whaaftai. la puno mai lo wao o la ufaya le tātou te talo mo la mtaino le tātou le sona. Lo mātou te mai o le langi, whaafitai lau o fio i le neitai ao o lau Sapati ua ulia i e lau Ekalesia o ao iso se tafa,
Mātou te sauni e whaalongo e ala I lau a fionga I le nei tae ao, e ala I le sona. O le ngang saesi e pa iatu, pa ifo, pa iane ma e pa imaia. Whea lava le meo lo maua mai e lau Ekalesia o ao. Le nei whe au le tae ao e ala le sona. O le ngang saesi e pa iatu lau o fio I tono fina ngalo o mātou loto teito tasi. Ma ia vea lau o fionga le nei tae ao. O se whe au e tā pena ai Masaunia I mātou uma teito tasi. I le ngata o teimi whainga tāo le nei soifuanga. A le wha moe moe le tae ao ma le aso e te fio mai ai. Wha ngāle mea whainga luenga vai vai ma le wha tau waa. Wha ngangana ina le mana o rulawa ngang pa ia I le nei tae ao. Ina ia vi ia oelo mātou atua I le au noa e wha wawau. E wha wawau lava. Amene. Ole, tusi whaitau. O maua I se tusi whaitau o le sona I le tae ao le nei. Te maua le tuso Isaia lo le mtau pe toru sumaratasi. A lona whaipu mua sa yo o I lona whaipu ono. Se mi tātou o I ai ma tātou whaasoa. Au te mana o le tae ao nei. E te sila I wawai fo le tusi wa whaau tū ina ai. Le sona I le tae ao le nei. Ma iele manatu ma le tali turunga. O I o le a whamatala ai ma au mai e le tua. Se whe au filfilia. Mo le Ekalesia wha pele pele le tua. I so se tafo le nei lalo langi. O le mau tu sa Jeremia lon tau pe sumana fitu. A lona whai upe 5. O lo wha peo na feta lai mai o Jehova. Ia ma laia le tangata e wha tua I tangata. Maua whai tangata mo na 5. A ua li liu ese lona loto I a Jehova. Le Ekalesia le atua le tae au le nei. O le whiau leu au mai e le atua whabitoa mo le sona I le Sapati le nei. O le whetalainga a le atua po Jehova le atua. Le tātou te au auna iai. Whai mai whamtalanga le tuis Paia. Le upo le atua le tae au le nei. O lo whetalai mai o Jehova. Ia ma laia le tangata. E whaatua tua le tangata. Ma ua whai tangata mo na 5. A ua li liu ese lona loto I a Jehova. E atangia mai whamtalanga le tuis Paia le tae au le nei. O tau ma whai le tua e ala le whiau. Na wina mai le tua le profeta Jeremia. E whamatala I le whanau tangata. Po le Ekalesia whaperepele le tua. I so se tafa o lo e maua mai ele le Sauniga. E ma laia le tangata. O le upo le tua e lo se upo se profeta. Le Ekalesia le tua. E ma laia le tangata e whatua tua I tangata. Tangata wa whaalango lango le tangata. Tangata wa whaamoe moi le tangata. Ma ua whai tangata mo na 5. Ai li liu ese lo na loto I a Jehova. Nau te whaasoa I le tae au le nei. E te manino mai mamalama ai le whiau au mai e le tua le Sapati nei. Whai mai whamtalanga le tuis Paia. E ma laia le tangata. E whaatua tua le tangata. Ma ua whai tangata mo na 5. A ua li liu ese lo na loto I a Jehova le tua. Salamo se lau suma le 5 lo na whai upe iwa sa yo o whai upe suma le tolu. Tau mo whai e tu whaatasi whai upu ia. Israelue le aingo arona. O tauna o e matatau I a Jehova. Ia e whaatua tua I a Jehova. O ia lava lo tātou soswani. Ma lo tātou talita. Whai mai whau le tua le tae au le nei. Le aingo Israelu. Le aingo arona. O tauna o e matatau I a Jehova. Ia e whaatua tua I a Jehova. O ia lava lo tātou soswani. Ma lo tātou talita. E atangia mai whamtalanga tuis Paia le tae au le nei. O le manaonga le mana o ai le tua le tae au nei lana Ekalesia. Ina ia mawhai o na whaasino I tātou o le whanau le tua. Po le Ekalesia le tua. E le aia se tangata, e le aia se isi e maua mai ai.
o le soasoani ma le malosi ma le puna le manuia au no ma le atua e le aise me mawhai o na tātou whaia. Whamai no au tua le whaau le tai au le nei ala le sona SISDAC o ai e te tau o na tātou whaatua tua iai. Tangata po le tua. Where will we put our trust? In man or God? O ia tau na tātou whaatua tua iai. O ai e te tau na tātou whaalango iai. O le tangata ea po le tua. O le whaau le tai au le nei. O te mana e whaalata lata mai lau po le tua. E tusa o le taimi. Wea soifua ma tau lai. Wa tai ai le taimi na valo ia le tuis Paia. Le vave ma le sawa le swingo le taimi. Wea soifua ma tau lai. Ar whaau ar Sapati nei e ale le sona. E toi whaasino i tātou le Ekalesia le tua. Whai mai lau po le tua e mā laia le tangata. E whaatua tua le tangata. Ma whai tangata mona lima. Ai li liu ase lo na loto. O le loto tangata o le vanga le mafaufau. E li liu ase lo na mafaufau. Ia Yehova le tua. Whai mai lau le whaau le te au nei SISDAC. O ai e te tau o na tātou whaatua iai. E ile tangata e muli le tangata. E ile tangata e whaalango lo na malosi le tangata. E whaalango lo na minoi le tangata. E whaalango lo na ngalua le tangata. Ao le tai au le nei ma le whaau le sona. Le Ekalesia pele le tua. O le a tātou whaasoa mo tātou whaalongo ai. Ai sei whaasoa mai le tusi Paia mo i tātou le Sapati nei. Trust no one but God. Trust no one but God. Awani e whaatua pe te talitonu ma whaalango i seisi lava tangata. But only God. Whaalango i ai mo tātou whaatua i ai. E lua vaanga le whaau le tai au le nei. O le vaanga mua. O le tangata e whaatua i tangata. Lua na whai ngā tupu lona mataupu. E tonu sumare lua lona whai upo e walu. O le upo e sekia le tupu e yuta. Na whai le nuu whirwhili o le tua. I hina ua sii ma le taua e Sanarivi. Ma au taua a Suria. Wha maila whamtalanga e sekia i le nuu o le tua. O ia te ia le lima o le tangata. Ai whai tau ia i whai upo e walu. Wha mai aua e tau te whewhewhe. Aua e tau te matatau. Ono le toa telo le vau tangata o lo sau. Ma au tau a Suria e si ma ia tau ma le nuu o le tua. Ai whai mai whamtalanga le upo le tangata o le tua. Le tai. Na whirwhilia le tua. E tai le nuu o yuta. O ia te ia le limo tangata. O ia te tātou i ovalo tātou tua. E sosoni mai. Ia te tātou ma taua i o tātou taua. Wa wha longo foi le nuu. I upu e sekia le tupu yuta. O le kira le whaau le te au nelo te mana e wha soa tiai. Peo le whai mai lau tua le whaau. O ai e te tau na tātou wha tua iai. Tangata po le tua. Whai mai lau upu e sekia. Awane o tātou whewhewhe matatau. Po le ale to tele o tangata. Awa o ia te ia le limo le tangata. Alo ia te tātou i omalo tātou tua. E soani mai a te tātou, ma tau ai o tātou taua. O lolo wingo le whaau le tai au nei le Ekalesia le tua. Pea o tātou wa ai atu le swingo le olanga. Ma mea ua tele vave mai le taimi whai. E whaamuta ai le nei soifuanga tātou te ai. Awa au mai le whaau le tua. Awa e tātou te whewhewhe ma mata tau ai. Pe atu wale ai. Awa o lo i ai ova. Le tua o Israelu, le tua o Iakopo. E le tu taua le Ekalesia whapele le tua. We have our God to help us and fight for us. Oro ia te tātou le tua. E tau mo tātou. E fsosoani ia te tātou. Ma fuanga na whamarisalamo se lau suma lima. Alo Faafeiloaiga e o whaupasuma le tolu. Israelu e. Le aingo aronai.
O tona o e matatau ia Yehova le tua. Fa Yehova le tua mafsoswani. Awa o ia lo tātou tarita. E tātou te maluai. I fi tā mawhainga tā o le nei soifuanga. Mo mua Samuel o mtau pe lua lo na Feu Peiva. E leo leo e ia vai o na tangata Paia. Ai whalolongo. Ai whalolongo tangata ngasala i le pōriuli. Awa ele malo tangata i le malosi. O le whaulo mana e whaani atu e mau le tau nei. Peo na umai e upa le tua le tau nei. Ele malo tangata i lona malosi. Mua mua o le whau o le tangata e whatua tua le tangata. Whamana upa le whionga le tua le tau nei. Ele malo le tangata i lona malosi. It is not by strength that one prevails. From my New Living Translation, no one will succeed by strength alone. Rolovinga, poleana ma losio tangata. Doesn't matter how strong you are. Pe teleni au tupe poleato inga tangata yelo tangata. From my whawale tua le te au nei. Ele ma lor tangata ilo na malosi. Pe te leo maso. From my te healthy. Ai a fa pe ele ma te le fa lango ile tua. Ele ma faina manu ma lor tangata. E ala ilona lava malosi. Salamu se lau fa sumo le ono le fau pe tolu e o fau pe lima. Aua tau te fa tua ya lii. Po le fa nau tangata. Ele o iai se o le tanga. Ua fau tua mai lau fai salamu le tai au nei. Le Ekalesia le tua. Aua tau te fa tua ya lii po le fa nau tangata. Ele o iai se o le tanga. E tasia. Le mawai lo le tanga. Le mapusanga mo le whanau tangata. Le manua papora ingo le tua. Wana Yehova le tua. O lo tātou au auna mo tātou ngāruru e ai. Don't put your confidence in a powerful people. There is no help for you there. Wana I whalangolango lo wola. I tangata malolosi. Ele mawai se fsoswani. Awai fai mana upar tis Paia. Ele malor tangata ilona malosi. Awai e maloai. Awa o le atua e au mai eile o la tanga o le Ekalesia le atua. Isaia toru sumaritasi o le fai mua si o fai peono. Tusi lena fai matatu tusi fai tau lena tam fai tau ina. Ita alo fai e oifo ya ikupito e saili aile fsoswani. Malatou fa lango i sorfanua. Malatou fa tua i kariota. Awa e teleia. Wa fa tua fo ye tia i sorfanua. Awa e matua malolosi la tou. Awa la tou le fa lango le Paia o Israelu. Malatou le sa ili ya Yehova. E fa Sauina ma Faafeiloaiga. Au mai ele tua lo na nuu. Mai to tonu le nuu ai kupito na polonga hai. Ma fata milo le tua lo na nuu ile vao. Fa martu sa tau nome na su ele tua. Mo fi mana o le tua. E va ai pe mate fa pe I me lai loto le nuu le tua Israel. Fa mai fam talanga tis Paia le te aule nei. E uina tele va venga. E uina tele failonga. Na faalia ye le tua ilo na nuo Israelu. Le matautia Yehova le tua. Le tua le na awina atu mo se alu ya ikupito. E vese mai le nuo le tua. Fa mele upa le tua ya mo se a fesilia e seisi ya toi. O ai na wina atu oe. Na wina atu oe le tua olo ola ni lava. E uina tele va venga. Na fia ai fanga ele tua. Na fia fainu ele tua ele vai e punga ma de papa. E mamoi de po. Ai fa Malumalu le afi fa ni tu. E ta wa tuai a Israelu. Olo o iai le tua le fa potonga. Olo o iai le tua le me olo iai le fa na le tua.
ai uia ile tele o mele leina fai le tua ai fa mai fom talanga tus Paia na yai ama nato Israel e toi fo ye e kupito ya samo ya e fa pena uma le ata o to tonu le Ekalesia le tua iso se tafa o me o tatou fa longo mo faita wai na tupu ya Israel le tino o mavai e fa pena fo ile Israel fa le nganga o le te alala mai le tau nei to tonu lo mota po fe le te maua mai lo leo e ui na fia ma fia va venga e faani le tua e te Faafeiloaiga ia te oe le matautio le tua le te ona iai a le e failonga fsidia ia oe le tua le te ona iai e Paia Israel le tino o mavai na vai tino matai va venga na faia le tua ai panga e le umai le avanga ma le tuina nau o loto o le nuo Israel le tino o mavai ia i kupito e fa pena foi la ingo le tua o lau tatalo le tai au nei le Ekalesia le tua amu ia le Ekalesia o lo fafanga i le ao ma le po e ala ia fionga Paia le tua lau whainga ruenga i so se Matagaluega e fa so ma le fau le tua i sea wale o tai iai se taimi a wo le taimi e ta pena ai Masaunia le soifua le Ekalesia ma fuanga na ma fau le tai au nei le sona le Ekalesia le tua o ai e te tau na tatou fatua tua ia o le tangata po le tua tau ana i loa lau tali le tai au nei a fai o le te whalango-lango le tangata e ile aso e vai le tangata na te whalango-lango iai ona e vai ai lea a le tau ana nao lau whalango-lango i le tua pe ona whai mai lau partis Paia le tai au nei ia Israel i le tino umuvai wo esa ili so swani tonu ai kupito fafonga ai poto lavo ia e fao ia le leanga e le fafo isia mai e ia ana fionga ai tula ia tu ia tau ma ainga o e wa mi leanga o le tua le o fe ngai mai a mi leanga e le tali tonu o e ose ma le tua e tau foi mai so swani e fai o me leanga ile mele te falango iai le tangata le te falango iai e le whaingata i le tua na tango atu le tua vese maros ne ia te wha moe le tino e wha whaingata i ne ustai ma la fua i a tolo soifua ma la wala i le tua e le whaingata i le tua na vese mwha vai mea na ai mana o le tua e ta watu i a toe mau le whanau o le tua le Ekalesia pele le tua wana o le tua e tātou te mauai o le fisoswani. Whafonga lau tot whau pe tolu. Ai kupito ia whalangolango ia le nu o Israel e fia samo ia sa ili fisoswani. Whamai whau pe tolu ai kupito ta ngata lava i la tau. Ele o le tua. Wa lava le ta umei le tai au nei le Ekalesia le tua. Ale ai le tua i la inga. Ale ai le tua le Ekalesia, ale ai le tua Matagaluega, ale ai le tua tangata. Ele ai se mea tātou te mawhaia. Mea tātou te moe ai, ele ai se mea tātou te mapu ai. Pe au noa le tua ma le Ekalesia. Mai whamtalanga le tua Israelu, o ai kupito ia tau te mawhauwhau e tau te o ai, o tangata i la tau ele o le tua. Po le alo whanongolango ia i kupito, e leo se atua. O ala tau sorfonua foi o tino i la tau, a e leo le nganga. E whaloa loa i Lona ao, o na tau suaia i lea o e fso swani mai. E pa ufo i e ua maua le fso swani e whatau. Amene. A walo whapeon whetalai mai o Iova ia te au, e pei ona ngu o le leona ta noa foi lana mea usaia, pe a wha potpotoina leo ma moe, e toa tele fasi a te ia, e le fefeia ia la tau alalanga, e le matau foi ia i lo la tau to tele, e wha pea ona fioifo Iovo au, e tau ona o le maunga siona, o lona lava maunga.
e whapena whiauru o mai e le atua le te aole nei. Whai mai whamtalanga tus Paia, e pei ona ngu o le leona. O le leona ta noa fo'i lana me o saia. Pe a wha potoina leo mamoe to tele e whasia te ia. Whai mai na whamtalanga tus Paia, e whapea o na whioitho i ovo au. E tau ona o le maungo siona. Le ata leo le Ekalesia le tua. O le ata o le maungo siona. O fea lava lo i le maungo siona le Ekalesia pele le tua. Au se Alii i Matagaluega i fia. New Zealand i Matagaluega i fia. Amerika i Matagaluega i fia. Samoa i Matagaluega i fia. E pele, e fa pele le tua. Mai pele le tua le maungo siona. O le Ekalesia a le atua soifua. E whapeo na ngūle le ona tānoa, peo ina la lata atu ona whili ia te ia. Po tangata leo mamoe, se ia le mamoe. E whape nā fo ile me whaie le atua. Ia te oe maa ure whanau le atua, pe a o se meleanga ia te oe. E peo na wha ofo futai, o manu ia la tau tama. E whape foi ona wha ona wha mamaluina o Israelu, Jerusalem Vaoiva. O loo wha mamaluina, ma lave ina o la tau wha sauina, ma whaoleina. E wha pei o na ofa, o tai, o manu, po o moa se tu lau, i ala tau tu loai. E wha pe na foi o na ofa o tai tātou, i lalo awa lofolo tātou atua. Le Ekalesia le atua le SISDAC. Bota le taimia le tua. Nau mai le au le tua, i le Sapati, i le tae au, i le afiafi. E Sauniga ai mata pena ai le Ekalesia le tua. E tau mai a toe maa uru whanau le tua. E le mawhaia se mea sa ifuanga lei. O na ea, pe sua tia lo lau whanua. Pe a whalango lau ainga ia Jehova le tua. Whapeina o fōtai o manu ia la tama. E whape nā le a ao le tua i lunga o lana Ekalesia whape pele. Toi fo ia o tau ia te ia. O lau tau matuao e se ai. O tau le whanaunga Israelu. O wheo ia i le tae ao le nei. E Pianist o tātou le Ekalesia le tua. O le alawa te whatala le taimi le te soifua me o lai. O le te mamao ma le tua. O le alawa le malia lo roto i me o le soifuanga. Ma le o langa le nei tātou te ola ma soifuai. Te au marifau o le tua. O le se taimi. O le taimi e tā pena ai ma Saudia. O ainga. O tangata te totasi. O le Ekalesia le tua. Le ala ngai le vane tātou ngā lulu e fio me Jesu le tātou wha moe moe lola. Au marifau o le tua Israelu. Le tino umawai. Na tau fua e sa eini so soani ai kupito. Na ese ma le tua. Mana o le tua ia Israelu le tino e te foi mai ia teia. Whapena fo fina ngalo le tua mo lana Ekalesia SISDAC. A whaio e mamao ma le tua ma lau ainga mo le tua. Whalata lata mai lau ainga i lalo apa au alofolo tātou atua. E pei o le tula i le vao. Whafonga la tātou whamtalanga le Tusi Paia. I le tusi lo e seke o Jeremia ram tau pe sufitu. A lona whaiupe fitu. Whaiupe ono. O lo i ai whamtalanga le Tusi Paia. Le tangata le whalango lango le tangata. Tangata wa whaina tangata mona lima. Ai li liu esalo na loto ia Jehova le tua. Fa mana whai ono, awa e pei o ia o le tula i le vau. O le nuu na umati ma le le aina. Tato malama le leia le mera le upa Tusi Paia le tula le vau. Saufa Britania o le salt land. Rovinga le ai se la awe o lai, e mamate la awe o lai. E te le maua fo se me o lai. Ai whapena le ato tangata, ua whalango lango tangata, ma ua whain tangata mona lima.
ai li liu ese lo na loto ia Iova le tua. Paia o le tula le vao. O le nuu e nau mati. Ma le lea ina. E le ai se whamurianga o iai. Ale mana onga na whiau le te aone le Ekalesia le tua. Mana o le tua ia toe ma u whalango lango i le tua. Ai leo tangata. O le vanga luna lua o le whiau te aone o le sona. O le nuu e whatua tua i le tua. Nuu e whatua tua le tangata. E le ma lo tangata i lona malos. A le nuu e whatua tua i le tua. La tatua iai po le asfa mtalanga le tusi Paia le tai au nei. Isa ra e lue. A ingo a rona. O tau e nao e matatau ia Iova. Ia whatua tua ia Iova. O ia lava lo tātou so swani. Ma lo tātou talita. O le me mua e mana o le tu e tau mea tātou le te au le vanga i lua. A o le tātou whatua tua ia Iova whalango lango iai. Whalango lango iai, whamoe mo iai. Whai maila whamtalanga tusi Paia, e whai o ia mo tātou sosoani, ma whai o ia mo tātou talita. Le tali pupuni, e puni tia ai au whana whiri. Pau na iai le tua, ma whatua tua le Ekalesia, ma le nuo le tua i le tua. Mo e se lau whaono whau pe lima. Amu ia le tangata o iai le tua Iakopo. E whai mo na sosani. O iai lo na whamoe mo ia Iova Lona tua. E a whai le sona. Amu ia le tangata o iai le tua Iakopo. E whai mo na sosani. O iai lo na whamoe mo ia Iova Lona tua. Le Ekalesia le tua le te au nei. A whai o le te alala me le te au nei. Ai te whamoe mo ia Iova. O lo ia Iova le tua Iakopo i to tonu o roa inga. E whai mo fsoswani. E te whamoe mo iai. O na whai maila whamtalanga le tusi Paia amu ia. Blessed. E whamuia le tua. I le ainga po le tamā po le tinara whanau po le Ekalesia. Ai ai le tua o Iakopo. Blessed are those who help is the God of Jacob. E iai whamurianga le tua i tangata po le Ekalesia le tua. A whai o iai le tua Iakopo. Whamaila whamtaranga tusi Paia e blessed. E whamunuia. E amuia. Le Ekalesia le tamātina. Totono loto i whale. Vai fui au ta Faafeiloaiga. O le maraonga le iai finangalo le tua ma le Ekalesia le tua. Ia iai le tua i to tonu o lana Ekalesia. Ua e tātou te Iloa ele mawhai tangata Iloa na malosi na tū mau. Ma tū ai ma mau. Ma mau sali taimi o whaingata. Ma taimi o whawhita auri. O leo o tātou la talata tu iai. A o le iai o le tua i to tonu o lo ainga. O na manui ai lea. Salamoaiva tasi. Fai tau toi ese ma tau. O lo iai le God's promise of protection. Salamoaiva sumanatasi. O lo iai fam talanga tusi Paia o le polo misia le tua. E promise ai le tua ma polo misia le tua. I lana whanau po le Ekalesia le tua. Whamai whamtalanga le tusi Paia Salamoaiva sumanatasi o le nofo le me lilo. E mau o i e polo. E ona le malosi umalama. E whai ova mo na malu, e whai ova mo na olo. Awa i ova le tua. E na te lave ina o e mau le mai leia le whai manu. Ma le wha mai o tiai. Whaupe sumanatasi e se le tau i a te au. Whamai e polo a i atu o ia iana a ngelu i a te oe. E la tau te tausi a te oe i uma. O loro winga le Ekalesia le tua. O le promise le tua. E pui ai lana whanau.
pole no filfilia le tua fai mai fo mtalanga tus Paia e polo misi le tua au le langi e la to te ta ofi lo soifua mo tata wala e le se meta to te pole pe au ina ia le tua i te tono le Ekalesia mo le ainga salamo e ono sumalua feu pe valu le nu ue yo tau fatua tua ia te ia sauma e tele ni so tangata se ilonga walangi le leifa toa alanga fatua tua se longa wa tele me lima fa fa mai praise the Lord vi ia le tua amene ai olo ina le ai ni me ia mo tatu lima wa fiu fo ile tua fa tali me se praise the Lord wala se praise the Lord esa au pese almena le fa me fa wala tua te haunei le nu ue o ai le nu le SISDAC le Ekalesia le tua le Israelu fa le nganga yo tau fa tua ia te ia sauma ala le umio tau sango te toi lo soifua mo wala mana ole tua le te au nei la failo wala ia Yesu Keriso fa tua ia te ia sauma o lo soifua mo wala au e mo la no i lungo le nei fonga ele salamo salau suma valu ron feu pe valu mariva o le fa tua ia Jehova sili le le fa lango le tangata o le fa tua ia Jehova e sili le na i le fa lango le tangata e le maulo o man Toeaina tu te mana e le lau fai tau ina tu langa ese de tau o maula salamo e lua suma fitu alona fai pe suma de tolu man fai pe suma fa mai ana o le fa tua o te Iloa le angale lei o Jehova i le nuu o tangata ola pau o fa vai lava ai fai tau le fa mtalanga tus Paia fai salamo ta vita le tau nei fa meta vita ana o le fa tua o ringa ana o le fa lango ia Jehova le tua ele mafai ona o Iloa le angale lei o le tua i le nuu o tangata ola fa fonga le famtalanga tus Paia fa maita vita ana le o le fa lango ia Jehova le tua se mamanu ele mafai na vai o mata i le angale lei mata tio le tua ma le ao le tua o fali ele mano le tua i le nuu o tangata ola lo ringa ana le ai fa tua ma fa lango i le tua ele me faina i lo eta vitala i le tua fa pe na fo le mana onga le o me le tua mo ema ele me faina i lo le o le tua le ta o nei mo tatu o nei ai pe ele fa masani na fa lango i le tua fa masina fitu o le fa pe lua fa mai fam talanga tus Paia e to tele na wale nu o lo ia oe lo pulele tu ya kichona fa kichona e to tele nu una ya toi o tele tu ina tu mitiana yo la to lima ne mita ma Israelu yo luma e fa pe mai o lo lava lima o la ya e yer ma fanga na laina mana o le tu e va vai nu e va vai na tau Israelu au tau mitiana la ngana ma lo Israelu fa pe Israelu le lima ngalo ya Israelu le tua ana mana le tua sei fa pupula mata Israelu e lo le malosho tangata e malo ai e lo le to telefone e malo ai al fa lango le au tau le tua e mafu ai ona manu malo le tua fa mai fam talanga le tua de te au nei to tele na warnu nei malo a Israelu mo mita ile Israelu fa pe ma Israelu o lo lima a ua ngalo le tu fa pe nale te lo tangata e alanga ile tu le me mana o ai mo fa manuia le tua matali le tua ngalo lo le tua fa pe o lo ua malo si o mo ai nei me ma fu angana le ina le umia tu ese le tua aisia la ngai ngalo ya o le na au mai e fa manuianga o le tua soifua le tatou te ona iai ha kai e lua lo fai pe sumariva e iai pe e le saito le far saito
o foi le na yaso o le fua mai le vine male mati male rimoni male olive e a mata mai le nei lavaso ona o whamuia ia te utau o le ale anor fe au le au mai le maulea lolo vinga ya tangia mai whamtalanga tis Paia e a mata I taimi wale aini mea nai whamoe mo iai le la tatou o ti iai toi titia o le taimi le mwhain tatou toi whatau atu pe whatau mai toi titia o le taimi a le taimi nei e tauna tatou tāpena le ngata whatua tua I le tua mangalue e le na whatua tua mangalue e whaina me tauna whai ai ola le taimi umai mea ia tatou te ngaru rue ma tāpena I mo taimi whaingata o le taimi la na tatou te whalango I lo le mana o le tua le whamai le upo le tua tai aole nei e a mata I taimi na ona o whamuia ma whaalia le mana whaivavenga o le tua e whaalia le mana whaivavenga o le tua I le taimi ua umai mea na whaamoe moe I le tangata soifua e whaalia le mana o le tua le Ekalesia le tua I le taimi ua umai mea na whaamoe moe I tangata soifua e te whaamoe moe I whailo malos le tele o autupe ma le tele o mea yo ua ao mo tātou rima ao le taimi le ai ni mea lau soifua ai na whaalango na wola I le tua ma e whaamua mua le tua I sose mea o na mata le na va ai le mana ma le au whaiva venga o le tua ia I le tatonunga o loto le Ekalesia le tua le avanoa nei au mai le tua o le lao le nei au mai le tua o le lao e ta pena ai loto I fale ta pena ai ainga e ta pena ai o matua ma whanau Wai alis tangata le lala mai tonu I o le te fia toa te lala mai whafonga mai whiau de te au nei o le te fia toa ai a o lo le na taimi ma le naso o na sola lo le o langona na a lao le o mai le tua au ani e te alo ai au ani e whatala le lao ma le vanoa le au mai le tua o le lao ma le vanoa e ta pena ai ma Sauniga o e mau o le Ekalesia le tua I taimi whainga taha o le olanga. Wheu pe fitu ma le walu le tusi na whaautu I ari whaau le tai aole nei. Amu ia le tangata o le whaatua tua I a Iova. O le ua whai Iova mo na whaatua tuanga. Awa o ia e whaapei o le la au o totoi tawhano le vai. Ua sa solo atu o na a I tawhatafa hano le vai tafe. Nā te Leilua foi pe au mai le vevela ai lau o lolo na lau e le atu vale e tau sanga le la mala e fua mai pe lava o na fua e le tau whamtalaina le mau le Ekalesia au te au mai le tai au le nei a whai e tele I whalango mai le I whaatua lava I le tua o le tai au ne te whamanatu mai le whiau o le sona Falango I le tua. Whamaleu partus Paia amu ia. Le tangata o le whaatua tua I a Iova. Whai Iova mo na whaatua tuanga. Awa e whaapei o le la au e totoi tawhane o le vai tafe. E ola lau siusi. E fua mai pea lamo ia. Salamo mua whau pe tolu. O ia foi e whaapei o le la au e totoi tawhane o vai tafe. E fua mai o na fua I ona lava tau. Ele to ulu foi ona lau. E manuia foi mea uma na te whaia. Tautala la au tautala le tangata. O le ato le la au o le ata le o tangata. E whalango I le tua. Po whena me aru iai e whamnuia le tua. E le ngata e whamnuia le tua le tino. E whamnuia le tua I le nganga aisea. Le anga o le te whalango iai Iova le tua. Le te whalango I whai Iova le tua mau whaatua tuanga. O le mafuanga na e leina iai le whaamurianga le tua I ato e mau. Malero partus Paia e peo le la au e totoi tawhatawhane o vai tafe le mu. E fua mai ona fua iona lava tau. E le to ulu fo iona lau. E manuia mea uma na te whaia. Tusi Jeremia e na te Leilua se la mala. Se taimi o tau sanga me vela.
e le to ulu ona lau. A o le ata le na le Ekalesia le atua, o le tangata po le Ekalesia, po le Matagaluega, ai whalango i le atua, ma whaatua tua i le atua. Mai lor au le tai au le nei, where will we put our trust? O ai e te tau o le tātou whalango i ai. Man, work hard. O le au te lenga au le tai au le nei, trust no one but God. Awalawa ni e whalango le tangata. So malau partis Paia po ai tangata malolosi tangata tau loa tangata tele me o la tua ao mo la tauliba. Le Ekalesia le tua au e te whalango i ai. Whalango i le tua. Pao nai vai atu le nei soifuanga o le solonga le me ume whaingofia nai whaapeivo lo mau whau. Ei longa e tau unei me valo ia malaunga mai lau whaingaluenga le tua. Ala utala e te oe le te ao nei ao le teime te nei tā pena i lo soifua moro tātou ala. Pe ao o mele na aso. Fa mele lo participate ona e toi fiti le whaapei o le fiti le finga tō a whanau mai. Le ti ngā o finga tō a whanau o le ata na e toi fiti e tangata. Tangata na launga atu na upo le atua ma lau whaingaruenga ma whaaso atu. A lai e whaatala lelo ma whau le teimi wa e soifua ma tau lai. Where will we put our trust? Man or God? Le Ekalesia le atua. O ai e te tau ana tātou whalango i ai. Whalango i le atua por tangata. O le whiau le tai au le nei. E whaasino ai le Ekalesia. Ma toi whamanatu ai le Ekalesia le atua. A whai wa tau ma mulu lau whatua tua. Ma lau whalango ma lau talitonu i le atua le tai au le nei. O te mana e toi wha mausali ai lo te tonu. Le anga tātou ua le tuis pai whaia le tua. A mata lava i Lona nua Israelu le tino wha solo mai lava. Me na whaia le tua. Au profeta whenging tuai. Lau apostola whenging fau. E atangia mai ai ma mamoli mai le au te lenga au le tau le nei. E tātou te re Malumalu a ono le tangata. Ma se toa telo se nuu, ma se malo losion tangata, ma le telo me i lima o tangata. E au ina iai le tua, o na whamanuia lo le tua, ma amu ia le nu, le Ekalesia le tua, e whai ova mo latou whatu tuanga, e whai le tua mo latou a ao tau matau, e le ngata e Malumalu i le taua ma le soifuanga, ai ai le whaamanuianga le tua i le soifua ma le olo ainga. Le aingo le tua le te au le nei. O ai tātou te whalango i ai. O ai tātou te whatuatua i ai. O le luinga le tai au ma le whiau le sapati nei. Whalango ma whatuatua. Ma whaamoe le tua. O na maua le nu o le tua nuia. Ua au mai le tua. Wala u whaira tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. O maraweanga tangata na whaasoa i lau a fionga le nei tai ao. O le ngang Paia se moli o ina e lau a fio i sina ngalo mo mātou loto teito tas. Se me wale lava le tāpenanga, wale atoto, wale manino, wale maramalama ilo nuu le tai ao le nei. Ono le vai o le tangata. O le ngang sae Paiatu lau a fio e te moli o ina. Ma whaasoina lau fina ngalo ma whaalau te leina. I fina ngalo ma loto lau Ekalesia o ao. Ina ia Saunia i mātou mana i o mātou whanau. E ala lo mātou whaatua tua ma whaalango i lau a fio. Le atua Iakopo, le atua Israelu. Ina i ma whaiona manuia ai me mātou te whaia. E sino na mātou malolosi e tū mawai. I taimi whainga tāo se whanga ma le pāneta o le a mātou iai. Ma ia Saunia i mātou mana i o mātou whanau. I le nā whaamoemoenga i le Faafeiloaiga sili a le Ekalesia o lau whanau ma lau a fio i le nāso. Ia whaamangalo le au na i se upu wasala i le ngangana i le nei tai ao. Ia maua lunga lo vi inga Yesu e le au noa e whaavavau lava. Amen.
le taimi whaapitoa fo nei, o le tau auina o se fuluai ma taulanga. Le ava mat whaaloalo o te wala aua tuai, sunga i te akono e tūlai mai. Pe whaoa e tangata mea ale atua, a o tou, ua o tou whaoa mea, a ua o tou whai mai, nia ea umea ua mātou whaoa, ua o tou whaoa mea se furua iaia o tou mea, a toa mataulanga, ua matua whaafanoina o tou, o le nuu malava, a ua o tou whaoa mea. Ina au maia me se fulu ai ai o tau me umalava i le fale tu ai mea. Ina ia iai me ai lo fale. Ma ia o tau tofa mai ia te au le nei mea. Ua feta lai mai ai o vo au. Pe o te le to ina pupune le langi mo o tau. Ma sa atu le manuia mo o tau. Ina se ia sili o na tele. Yovo aulo mātou te mai le langi. Au tula ia au na masefuluai ma taulanga le nei tai au. Awa olo wa au whaiva venga sa whalo loa i lo nu le nawa yaso. Na mātou ole le mawala au i lau fio. Se ia e alofa Paia ma whamanuia le se fuluai ma le taulanga lau whanau. I so se mota, i so se lawa. A mese o le mota tapuai. O lo unu le nei tai au, o lo mawhai o na whaafonga mai ai. Talo i lau fio le ni ie. Se ia tō pupune le langi. Ma whata unu au folanga e pio na mātou whaia. Ma ia tu mau i lau fio lo viinga. Nei se i o i le whaavavau lava. Amene ma amene. Fatala fatu la fonga le nei tai au Sapati Paia o le tua. La to fonga se pese la Sauniga e le Ekalesia West Jordan. I lalo le Malumalu o tatu Matagaluega mai Utah i Amerika. Usi la fonga. Leilua
la tatou ifo matatalo le matou tamae o le langi faafetai lau taʻitaʻiga alofe lo latou soifua ma loo nei ola o matou tuvae mai ai lenei tula faapitoa o lou sapati sauniga o le lauga o le leagaga paia faamolomole fesoasoani mai i le faamatalaina ma le matou faalogologo i lou finagalo paia faapea ona e fesoasoani lau auauna faamatalaina o lau upu ina ia manino o le malaau lo lava suafa Iesu amen. E tusi le tatou lauga o le autautalagia lenei tulafiafi sapati o le tua o le matai o lusu ma le fā lona fai upu e fitu seia paia lona fai upu e sefulu ma le fā matai o lusu ma le fā fai upu e fitu seia o lusu ma le fā o le autu wailuga faitauina faapenei po ua e sauni e te lua fetaiaʻi ma fā o lenei olaga po ua e sauni e te lua fetaiaʻi ma fā o lenei olaga e leʻi finagalo o le atua tatou te ola le malamalama i luga o le fogaʻeleʻele nei ae ua silafia lelei e le tamā le lagi ma lona alo e ao ona ia faaali mai iā te oe mau tulaga o loo tatou savalia lenei vaitaimi ua le o toe ai se soalei o faigatā ma puapuagā ua laasia i le fanau o le atua o lea na fesili ai lau sou ia iesu e tupu afea ia mea ona tali leo iesu fai mai le tala iesu e si taua o le tasi nuu le tatu fai upa e fitu o loo tautaligia o le tasi malo le tasi malo ona oo mai ai leo leonge faamaʻi mafuia i lea mea ma lea mea fai upa e valu ona me uma o le amataga ia o puapuagā o le amataga ia o puapuagā ua amata o le tatou savalia taimi o puapuagā taimi o faigatā taimi e faatoʻilalo ai le malosi o le tagata po ua e sauni e te lua fetaiaʻi fā o lenei olaga fai mai lea o le lapataʻiga a iesu faafetai e lē mafai ona natia le tamā o le lagi me manu iai oe ma manu iai aʻu na ia tatou nofo sauni auai ai le taimi e oo mai ai puapuagā e oo mai ai faigatā e oo mai ai galu e lē mafai ona tatali e le malosi o le tagata fetalai leo iesu i le Vaoiva fai mai latou te tuuina foi atu latou te tuuina atu outou i le puapuagā ma latou fasioti foʻi outou e ino sia foʻi outou e nuu uma ona loʻu igoa moni ma faamaoni ua iai nisi o fanau o le tua ua amata ona i totonu o puapuagā ma faigatā iai tagata ua fasiotia ona o le mau iā iesu keriso ua inosiaina ona o le alu o le tala lelei faafetai i le atua ua ia faamanatu mai pea lava iā te oe mau ina ia tanofo sauni o ua iai taimi e oo mai ai puapuagā ma faigatā lava le fasioti ia fasiotia oe mau e ala le upu moni o le atua faamai le fai upu e sefulu ona po ia e tausu ai ai tagata e toʻatele faalata le tasi ma feitagaʻi i latou o tupu le taimi lelei i oe e mautino o loo iai le feitagaʻi o le tasi faalata le tasi pea mai o loo ua e poto e toe valea ua e auai lenā ekalesia e leai sona faavae pe taʻi faafetai le atua ua ia mai e lana afioga ina ia e nofo sauni mau nofo sauni ua taiai taimi o puapuagā ma faigatā faimai pesuma le tasi e tutū mai perofeta pepelo e toʻatele i latou te faasese foʻi tagata e toʻatele
o le masino toinga Ekalesia ese a perfetta upo perfetta o fase sei na ile upumoni ale tua tu mai perfetta pelo to tele la to te fase se foi ita ngata to tele faftai la pata ina Yesu ona uso ina ia be aware perfetta ese la to te mai tala ile moni tala fase sei na ile upumoni ale tua po wa Uni te rua whetaiai a whaore nei o langa. Ma lili foi loto tangata to tele foi po sumalua. Ona ua tupu tele le ami o leanga. Ua tupu tele le ami o leanga iso se mea le nei soi fuanga. Ile nei o langa lo tato iai, ua le masino. Ua le ofi whalpui pui ona o le ami o leanga tangata. Ua la tau whaia, whasioti le tangata. Ua whai masori ai le tūra whono le tua. Ioe fa mai wa lili loto tangata lona winga wale ni me tupu i lato manato e vi ia ile tua na me pong sa malato sori ile tua fono pa ia ile tua fa mai lo Yesu la uso a ole tu mau se ia ore ngata anga e fa ole ina le tu mau le upumoni ile tua Wauna le tua e ana le fatua tua ma le talitonu ia te ia. Tali a ina lo pumoni to tonu ia te oe mao. Ina ia fia sila mai le tua. O ta sava vale tusa ma lona fina ngalo pa ia. Ina ia vi ia le tua se mea ta te whaia. A e maua le ola. A o le tu mau. A o le tu mau se ia ore ngataanga. Tu mau le pumoni le tua. Na le pumoni le tua. Tali tonu o Yesu le ala le upumoni ma le ola. E le alu watu se tasi tama. Aleluia Yesu ke viso. Ioe le si upumoni le tusi Paia la fionga le tua. Ioe Faafeiloaiga ina ina la fionga, la upumoni. La fionga le upumoni la valea. Ioane sufitu. Ai ala fionga le tua. O la wami o tonu, la mi o tonu whavavau. Se lau whalua whaupa se lau suiva. Se lau suiva whaupa se lau whalua. O la wami o tonu, le ami o tonu e whavavau. O le mea moni foi lau tūra whono. Tu mau I upumoni ele tua. Ina ia Sauniga oe. Tai me o mai whainga tāma popua ngā. E te le fefe o te le fefe. Hola mo Yesu. Oti mo Yesu. Ua e Sauniga te rua whetaiai. Pe a whetaiai. Nei soi fuanga. Na whai lainga Yesu I ona usou. Le ngate I ona usou o mawai atu moi tunga mau. A le taimi nei ate oi oro e lala mai whafofonga mai. Mau tau tara atu maa ule nei. E tara ina atu foi le nei tara le lei o le malo. I le atu laula uma e whai mamoni mau. Tara le lei o le malo, le tara le lei e winga ia Yesu ke riso. To e tasi le vaenga le tara le lei e le whataunu ina. To e o le afio mai o Yesu ke riso. Mai le langi. Ma ave ina lana whanau o la tau o e alo lofa whamaoni. Ma tausi ana poro inga. Tara ina atu foi le nei tara le lei o le malo le atu laula uma e whai mamoni mau. Inu uma ona o mai ai leo re ngata anga. A whai e te solia se tū la whono. E mana o mia se mori mau ia te oi. E te tū ai lumo lau whamasino. Whapenar whamasinonga le tua. Tātou te tutu tātou tasi lumo le whamasinonga le tua. E a vere upumoni po le tala le lei a Yesu ke riso. Ma mori mau po na e whalongo iai. Pena o e usita iai. Pena o whaia. Pena o muri e whaia. Le whina ngalo le tua e hala ilana upumoni. Po e sauni e te lua wheta iai. A o mai a whaore nei o langa. O le vanga lua o le tatou launga. Whape whea ona e te atu I nei a whaa. How can you defend these storms in life? Whai mai le luka lea e ono lona whai upe whaas fuma le ono. Whai mai le whetalainga Yesu I ona so. Se a le mea tu te taua mai au le ngata I ona so tangata yu tei o whanongolongo mai a Yesu. Se a le mea tu te taua I au e o tou. Lea li ie. A e tau te le whaia mea o te whaia tuai a te o tou. E se
ma fatia o finangalo Yesu fa pena fa mai se fa yatse tama sio tama po sio tina ya te oi na le falonga le faia okay dad okay mom ai le faia le me fa mai ai nai matua ar finangalo le tupu sili o le langi le o fetalai ona so ma fa pe atu se a le me tawa ya we o to le ie ai to te le faia le me te faia tu ai ya te o to sa falonga tu lo so ese fetalai nga Yesu o le finangalo Yesu ya fala ina ila to fa me le foi pule fasu ma fitu o se sau ya tau ma falongo ya upu ma faia ia o te whaelo atu ya te otou le ua tusa ia i o ia tonu vaenga lo sawai i le whetalainga lea Yesu o le tangata sau ma le loto ia Yesu o le tangata e whalongo i upu o Yesu lana fionga Paia le taimile nei ai a le whaia ngata ina sau ya Yesu fa longo ya fionga le ya Yesu to e faia lona finangalo fa mai Yesu o te fa tu satu wa ya o te fa ilo atu ya te to le wa tu sa ya ile tangata la le fa tu sa Yesu e tu sa ia mari tangata wa faia lona fale wa eli ma walalo wa tu fa vai ilunga le papa ona sau wa ile o tafe ua fafati mai vai tafe i le fale ua le manga o ioi ua le minoi le fale ona ua whavae i lunga o le papa le finangalo le tua whapewhea ona e te atu nei a wha o le whaulo fale wailo whavae le teimi nei o le tautala Yesu i ni fale o e nofo ai ma tātou no nofo ai ale fatalai Yesu i lo soi fua mana wala o le taimine nei wata tauna fau le fane fau fau lo soi fua mana wala eli ma walalo tu ya i le whaavai lunga le papa oi le papa o Yesu ke riso le papa whaavai lo fale ya Yesu po a whawhita uli o a poponga o a wha mamafona nei soi fuanga ole tali le i lefsit fa pe feuna e te atu ia fa fau lo se fu mo wala eli ma wala lo fa vai a Yesu le tio a fetala Yesu pai o atu tangata ni teia ma fasili atu fa mai Yesu i ona so ole ase tangata ya te o ya fai mai le so fai mai le vaenga o e o le Ioane el Baptista fai mai isi tangata o e Elia fai mai isi tangata o e Jeremia el perfetto Jeremia ai fai mai le whetalainga Yesu a o tau ia to sifuma o le ane tau tau mai o ai au o so atu Peteru Simona Peteru ma whape atu Yesu e o le alo le tua soifua fai mai na whaftai a Yesu fai mai na whetalai atu le Yesu Peteru e le o sesi na tauina atu ia te oe a lo ta maa o le rangi o lea Peteru o te atia e la Ekalesia i lunga nei papa e le ma fai foi mai se oli o na Malumalu iai o Yesu o le papa le whetalai Yesu o oe o Peteru o te atia e la Ekalesia i lunga nei papa ua tango Yesu rona fatafata o nisi fai mai o Peteru le papa al whetalai nga Yesu fai mai e le Malumalu iai pao se oli la e moe Peteru tunga maupo la ua oti Peteru a le oti le Malumalu ia Yesu o ie mai e whamau i nianga o Yesu o le papa lea na whetalai a Yesu a wā ua whaavai lunga le papa e soi fua si tangata whaavai lona whane po lona tangata i lunga ia Yesu Keriso na te eli maulalo sa ili le mea moni tu mau ai
Aisa lena wa faavai ya Yesu o pumoni se mai sa wa meni fai mai le Yohane le se fulu fai pe lua su marfitu o a uma moe farongo mai la tau lo leo mo o lo fo la tau la tau muli mai ya tau ioi e farongo mai la tau lo leo o le atali ma le fa fino Yesu Kristo fa longo il si fofonga Yesu ai wasi la fia mai Yesu lo uso le lo to fine le fa mai wala to muri fo le ya te e folo le me mana ai fina ngaro ya Yesu a fa mai Yesu e pio le tu e pio fatasi ai e muri feta lenga Yesu e ala na fionga a feta la Yesu ye manatua le na fai o yaso ro tau le awa te ngoi awa te muri mau pepelo awa te muri lua ye manatua le Sapati fa Paia e muli le ngata na fa longo le sifu fonga Yesu ai wasi la fia mai Yesu ma muli fai le fina ngalo Yesu wa ma moe fa ai la tau lo Yohane le ono fai pu ono sumale ono lon fai male ono sumale fitu fai mai fetalai nga Yesu yo na so fetalai atu Yesu itu langa ina ia mafai una mawale nofo fer fani male feava tai ai fa lo ngatu istangata e sa ole le Yesu na la to muri mai ai le a ni istangata fai mai wale mana malama ai Walato wo ese follow muri ya Yesu pe aman masina toru fa masina ato fetalaya tu Yesu to sila tu Yesu fa mai Yesu mole ai nisi tanga to le to mai wo wala to fa yola to loto le ana fetalaya yo le Yesu le Yohane le ono fa yu pe ono sumara ono ma sumara fitu talauai wo ese isi ono so to tele tua ai le to Faafeiloaiga la to maia Fetalai atu le Yesu to se fulu mar to lua to ke fia ai foi mo to o fai atu Yesu yo na so to se fulu ai na ia vala wina fa pitoa pe to ke fia o ese foi o to ia vai la tari as o so atu petelu vai mai petelu o Natali atu ai le Simona petelu ya teia ali amato wo ya tai o ya te o upo le hola e whakawau ua matou taritonu ma ua matou Iloa o le Keriso o le alo o le atua soifua o ka ua matua to le loto Peteru lana tali ma le wha ma le mauti noa le lei Peteru ua na o Yesu Keriso lava o ia le upo le hola e whakawau Toe wo taritonu Peteru ma lau so e moni o Yesu Keriso o le halo o le tua soifua le ase taritonunga ia te oe pe a fetalai mai Yesu se mea fina ngalo ia i ala lantus Paia tauna ia te oe ma o le taritonunga leo Peteru o ai amato wo iai o ia te oe upo le ola e whawau ua matou taritonu ma ua matou Iloa oe Yesu Keriso o le halo le tua soifua o lo whatari vaenga mulimula le upumoni to e lo fio mai Yesu Keriso ma aveina lau whanau e mua o na langa i lato o e momoe tunga mau o na ave whatasi ai leo lato o e o lo ola e le lato whatasi maia i le maota o umona Sauniga e le tua le langi o le vaenga tolu vaenga mulimula le tatou launga when storms hit you i le taime teia i oe i a wha o le asa tata vai a whai o rama lea e lima lon whai upu mua o le nei wa ta ua me tonuina i tātou i le wha atua o lea wa tātou le lei ai ma le atua o na lo tātou wa li o Yesu Keriso i lo taritonu i le atua when storms hit you pe a whai e angi mai a wha te tele pua ngai teia ai oe ma o le tāwaenga te tauna whai ia whātua mawina lo taritonu ma lo whātua tua e le tua soifua nā te le tu una i la tau o e mā te tau atu maa lo lofa ia te ia
ta wa me tunuina tatou faatotua o lea ua tatou lelei ai ma le atua ona lo tatou alii o Iesu Keriso faafetai i le atua e faamalosia mai ate oe ma faamalosi lo faatotua faamalosi lo talitonu muli e faia lona finagalo e o sau ia Iesu Keriso e faalongo ia na upu ma muli e fai fai mai lor fai pule tolu tusi la lea Roma 5 fai pule tolu le ngata ilea ai tatou mita i poponga. Don't give up, believe in God. Ole kai me o mai fai ngata ma poponga ole ai me ai fa fanga il fanau mita i poponga o ia fa marsi ai ma fa tele nai lo tata ri tonu ele tua ele ma fai no tu la fo ina ele tua ila to o ia lo lofa fa maoni ya tia. There is life beyond death. E ai le siola te lato lot. Ole ola fa va una Sauniga ele tua mo o e mo au. Pe a fai tu maulu ta fa tu ma tari tonu ma muli e fai lo na finangalo a e maua le soifua o maua le ola. Mita puponga le ngata ina fa tu teleina ma tawa mitorina ta tau le fa tu. Ia ta tau ua ta tau mita puponga. Lango poponga tupu mai ai le on sai. Ole ono tu mawai la fionga Paia ma le upu moni le tua. Ole ono sai tupu ai le mautinoa. Ole mautinoa tupu ai le fa moe la ukerisiano, fa moe la o fa nau ale tua filfilia. Ole langi lo la tu fa moe nga. Alu minei mele nei so fuanga para. Ei ul para. Pe tai o uma Sauniga ele tua le langi Lona fetela ia Iesu ana le ai se meno no foi o tau foi atu ia te o tau o te sau o te alu ma o sauni se meno no foi o tau a foi ele ai ua uma na Sauniga Iesu Keriso manona tama le langi mo i tatou le whanau filfilia le tua o i latou o ele popole ni poponga le soifuanga a tu mau le whatuatua mita i poponga fatu piteleina le orsai ia mauti noa iai le whamoemoe o le whamoemoe le mai mo le whamoemoe le mai a wawa fo ina mai e le atua lona hano Iesu Keriso mo whamaringi ina lona toto mo oe mo sauwhanga ai ta ua le langi ua iai lo wawanoa te lalai le langi ua iai fo lo wawanoa o te nofo le langi a le fesili a te oe po ma fai na tate ena fa ma poponga le so fanga o mai tu mau le fatotua tu mau le oli mita poponga na poponga tupu le ta on sai e tau tua ai le tua mau lo na finangalo me le ngaluenga le suma fa non foi pe lua suma lua pa mai le taimi na mori mawina ai ma fai ai Paulo va venga te tele fa hola ina nisi na mamai fa malolo ila tau ai tangi ai Paulo matala ia tu Paulo o Iesu Keriso le alo le tua na lato sawa ina fa mai na lato fetongi ia Paulo o atu la so o me o lato toso tua male ai sa tu lai Paulo fa malosi fola atu le tele le lei ita ngata le iso iai o le alfa mai na watu ai lau so ma fa yatu ro fa malosi a se lato uso au no Paulo na fa malosi Paulo lau so na popo yatu ia tu mau ile fa tua ua fa pe atu o popo nga tele e tatau na tatou sawa tuai le malo le tua wa ni fangata wa popo ngai o mai fa malosi lo finangalo malolota tu mau le taritonu ya Iesu Keriso tu mau le tato fa longo ya na pumoni tu mau le faia ona finangalo a e mau matato mau la vanoa le fa malosi Paulo le so ma popo ina ya tu mau le fa tua tu mau le taritonu le anga le taritonu ta wa mi tonu ina ai tato e ala ia Iesu Keriso i lo tatou tamā o le langi. Mo whape ato pōpua ngā tele
lau whaafonga le au whaafonga le nei tūla Sapati o le tua. O ani poponga, o ani whangata, Ekalesia SISDAC lalangi atoa, tātou tū mau i le whaatotua. O ani poponga o mai, ta lia whaafitai le tua, e sau whanga i nātou o e ono sai poponga, mai e tū mau le whaatotua. Whaatatari le fio mai o Yesu lona malo aveina e lana whanau. O ani whangata o ani poponga, whaawhiangai, malenai tūpo where tua lana ngaruenga, tātou loto te tele, tātou whamalosi e tari tau leo pumonia le tua, whaia lona whinangalo, au e maua la vanoa, a lofa le tua whamanuia lau whaafafonga, malau tau tala di eitu la Sapati le tua, le apuno mai te wao lau Sauniga te talo. Le mātou ta mai o le langi. Whaafitai lau upu ma lau whamalosi o mātou tangata. Whaafitai o mātou Iloa. E te leo nātia ni whaingata mari puapuanga o lata mai. Whaamai o lo afiai le tele o le nei lalolangi. Ai whaafitai o e whaali mai ai mātou. O mātou iai taimi whaingata ma taimi o puapuanga. Ia Sauniga ai mātou. Ia o mai leo sa whaafonga malau tau tala whaamolmole. Whamangalo lau onga i le ato o toa la whaamatarino lau fionga whaamolmole. I lau lau suafa Yesu o le vala awa tui. Amen.